kami, Syalom ras mejuah-juah man banta kerina. Keleng ate Dibata, i bas Ia mperdiateken kita, i bas Ia tetap nemani kegeluhenta, seh i bas paksa enda terbukti nyata kal sialoken e kerina sebagai penguat, penghibur, dan menuntun kehidupenta. E maka perpulungen kekelengen kami, i bas paksa enda radu ras ka kita ersikap, siajar-ajaren kita, saling melengkapi kita, gelah Kata Dibata enda nambari pusuhta, mpegegehi kita, tetap memiliki iman dan pengharapan yang kuat hanya kepada Tuhan. Kekelengen kami kerina, si pindo gegeh tole man Tuhan, i bas pertoton ersada kita. Bapa si dem alu keleng ate, kai si ibahanNdu si ialoken kami i bas geluh kami, malem kel ate kami, Tuhan. Paksana kami enda merenungken KataNdu, i bas si e pe lit keterbatasen kami. Tapi kami amini i bas kegeluhen kami, kai si iperlukenNdu si harus ilakuken kami. Labo pediatNdu kami erdalin sisada, sampatiNdu kami peangkaken KataNdu. Bagenda me pengarapen ras Kam si menyempurnakenca si iperluken kami. I bas Kristus kami ertoto. Amin. Perpulungen kekelengen kami kerina, mari sioge Kata Dibata si menjadi palas perenungenta i bas kita ngikuti PJJ-nta, erpalasken kitab 1 Korinti pasal 2 ayat 6 seh ku bas ayat 16. Ogeken kami kata enda man banta kerina. Amin bage gia, iberitaken kami nge berita kerna kepentaren man kalak si enggo dewasa kinitekenna. Tapi kepentaren e labo kepentaren jaman si genduari, ntah pe kepentaren penguasa i bas jaman si enda, kuasa-kuasa nuju ku kemasapen. Kepentaren si iberitaken kami kepentaren Dibata si terbuni, si terligen man manusia, si enggo itetapken Dibata guna kemulianta ope denga doni enda ijadikenNa. Penguasa i doni enda sekalak pe la meteh kepentaren e, sebab adi itehna, labo min ndai ipakukenna ku kayu persilang Tuhan si mada kemulian e. Tapi lit tersurat i bas Pustaka Si Badia, kai si langa pernah idah ntah pe ibegi manusia, kai langa pernah iukuri manusia, e kal me si enggo isikapken Dibata man kalak si erkeleng ate man baNa. E me kerina si enggo ipetangkas Dibata man banta arah KesahNa, Kesah e ipepayona kai pe terus ku biak Dibata si terbuni kal pe. Bagi manusia pusuh si lit i bas ia, e ngenca si meteh kerina kerna ia. Bage pe kerna Dibata, Kesah Dibata e nge ngenca metehsa kerina kerna Dibata. Si ilakoken kita labo biak doni enda, tapi Kesah si bas Dibata nari, gelah sieteh kerina pemere Dibata man banta. Dage asum iterangken kami kebenaren pertendin man kalak si enggo dewasa kegeluhen pertendinna, labo kami ngerana alu kata-kata si iajarken kepentaren manusia, tapi alu kata-kata si iajarken Kesah Dibata. Tapi kalak si la lit i bas ia Kesah Dibata, labo ngaloken kasa kai si asalna i bas Dibata nari. La ia ngasup ngangkasa, janah si lang-lang nge iakapna, sebab arah cara pertendin nge ngenca maka si e banci iergai. Kalak si enggo dewasa kegeluhen pertendinna, ngasup ia ertimbang kerna kai pe, tapi la lit kalak si ngasup ertimbang kerna ia. Bagi lit tersurat i bas Pustaka Si Badia, "Ise kin meteh perukuren Tuhan? Ise kin ngasup ngajarken Ia?" Tapi i bas kita lit kap perukuren Kristus. Enda me Kata Dibata si iogeken kami sebagai palas perenungen i bas kita ngikuti PJJ-nta minggu enda. Kekelengen kami kerina, tema si ipeseh man banta erpalasken Kata Dibata si menjadi renungenta enda e me kap, i bas kita lit kepentaren Dibata. Syalom ras mejuah-juah man banta kerina perpulungen si ikelengi Tuhan. Berita mejuah-juah man bandu nande bapa turang ras senina. Damai sejahtera i bas Dibata nari sebagai sumber kekuatan. yang masih boleh kita terima sampai saat ini. Enda me erbahanca tedeh ateta ngorati Kata Dibata e, sebab enggo sieteh nanamna. Perlu kita Kata Dibata e, sebab si enggo teh ka kai fungsina i bas kegeluhenta. Jadi, i bas kita memaknai kata enda, kalau kita berbicara tentang kepentaren, tentu melala kalak pentar bas dunia enda. Melala kalak beluh. Tapi langa tentu kalak beluh dingen pentar e, ia makeken kepentaren Dibata si jadi pematang ras ulu kegeluhenna. E maka i bas ndalani kerina kegeluhen enda, kita banyak dipertemukan dengan orang-orang hebat, kalak-kalak si intelektual, tapi tentuna adi perhadapken uga ia makeken kepentaren Dibata, tentu melala denga nge enda si perlu ibenahi guna menyikapi ras menerapken i bas kegeluhen. Sebab labo jaminen adi kita memiliki intelektual yang hebat secara doni, otomatis intelektualta pe mengerti dan paham kita menjalankan erpalasken kepentaren Dibata. Jadi enda me kata enda ibereken man banta, gelah la lit i bas perukurenta kita menganggap diri kita sudah hebat, ras beluh kita menyikapi kehidupan seutuhna rikutken kengasupenta. Kita perlu pencerahan, kita butuh tuntunan, kita butuh pembatasan diri erpalasken uga Dibata ngaturken kegeluhenta gelah sikap kita kerinana. Enda mungkin hanya sebagai pengantar. Guna terbagesen lebih dalam kita melihat pesan perikop si menjadi bahan renungenta i bas kita ngikuti PJJ-nta enda. Adi sipepayo erpalasken kata enda, mulai ayat 6 sampai dengan ayat 16, enda ibagi kami menjadi telu bagian. Telu bagian ntah pe bagin batang belinna enda, sipepayo mulai dari ayat 6 sampai dengan ayat 9 bagian pertama. I jenda ngerana tentang kepentaren Dibata mbereken pengertin nandangi kai si iperluken kita. E intina. Artina kepentaren Dibata e kekelengen kami, tetap ibereken amin pe enggo dewasa kiniteken. Engkai? Karena manusia memiliki kapasitas keterbatasan hidup. Enggo pe dewasa kiniteken e terus akan diberikan hikmat yang berasal dari Tuhan, gelah e sebagai modal si mpelimbarui kegeluhenta, gelah kedewasanta e pe tetap terjaga, terasah, ras tetap banci silakoken. Kepentaren Dibata si iberekenNa man kalak si enggo dewasa kinitekenna e, e me kepentaren yang sangat berbeda dengan kepentaren-kepentaren doni. Kepentaren-kepentaren doni si lit i bas kegeluhen perpulungen Korinti i bas paksa enda, kerina enda bersumber dari penguasa-penguasa si la erkemalangen man Tuhan, si kin enda akan baba kebenen kegeluhen i adep-adepen Tuhan. Tidak kekal, dan itu hanya sifatnya sementara. Tapi kai si ikataken Paulus man perpulungen Korinti yang dia berikan kepentaren Dibata e man perpulungen e, gelahna doni enda si la nandai ia, banci itetapken Dibata arah kerina kecibal kegeluhen doni enda alu makeken kepentaren si rehna i bas Dibata nari. Janah pe penguasa-penguasa doni enda la meteh sitik pe kepentaren si ibereken Dibata e man banta. Sebab i bas doni enda tentu teridah sebagai bukti dia tidak mengenal kepentaren Dibata e, e me kap alu makuken ku kayu persilang Yesus Kristus sebagai jaminen pemere Dibata man banta. E kerina nuduhkenca bahwa doni la nandai kepentaren Tuhan. Jadi i jenda ipetandaken bahwa kepentaren si rehna i bas Dibata nari e akan memberikan pengertian yang lebih dalam lagi terhadap apa yang kita butuhkan hidup di dunia ini. Sebab adi sipepayo i bas ayat 9 pe, kai si iberitaken yang tersurat di dalam Alkitab kita, apa yang tidak pernah dilihat dan didengar oleh manusia, si la pernah iukuri manusia, Enda kerinana ibereken Dibata man banta sebagai wujud perbahanenna arah keleng atena man banta. E maka, bagin si peduaken, ayat 10 seh ku bas ayat 12. I jenda ngerana kekelengen kami, uga Kesah Si Badia mbereken pesan ntah pe tenah kerna kai si iperluken kita. Artina ibabai kita i jenda memahami satu hal yang baru dalam hidup kita. Melala perbahanen-perbahanen dan fakta kehidupan di dalam kehidupan kita yang kita anggap itu baik bagi kita belum tentu membawa kebaikan man banta. Ise si erbahanca kerina si iperluken kita mehuli man banta? Jaminen arah Kesah Si Badia, si iberitaken, si ibereken Dibata man banta, gelah kai pe si iperluken kita, erpengangkan kita arah pendahin Kesah Si Badia. Tentuna enda mbereken sada pemahaman kembali kepada kita. Kerina si enggo siakap jelas, langa tentu mbabai kiniulin. Tapi apapun yang kita pahami dengan jelas hidup di dunia ini, bere dirita guna ipetangkas Dibata, gelah pendahin Kesah Si Badia e menuntun kita sebagaimana layakna manusia si memerluken pelimbarui Kesah Si Badia i bas pusuhta kerinana. Kerina enda harus ialoken sebagai biak tinepa si mbaru, biak doni e lanai erkuasa bas kita, tapi Kesah Si Badia si ibereken Dibata nari e kerina sebagai pemere Dibata guna ngaturken kegeluhenta sebagaimana yang kita butuhkan si enggo ibereken Dibata man banta. E maka bagin si peteluken, ayat 13 sampai dengan ayat 16, kai respon Dibata nandangi kai si perlukan kita? Apakah hanya diam, ataukah Dia tidak peduli? Ayat 13 sampai dengan ayat 16, i jenda respon Tuhan nandangi segala sesuatu yang kita butuhkan adalah iterangkenNa pertendin i bas kebenaren e, si enggo dewasa kegeluhen pertendinna, harus ia iajarken geluh erpalasken kepentaren Dibata. Lanai erpalasken kepentaren manusia. Respon Tuhan yang pertama adalah Dia menjadikan kita merespon segala sesuatu pekerjaan Roh guna kiniulinta. Artina respon si ibereken Dibata enda man banta, Dia bertindak melalui penampat si iberekenNa man banta gelah erpengangkan kita nggeluh i bas kepentaren Dibata e. Bage ka pe poin berikutna i bas ayat 14. Tentu kai si ibereken Dibata e labo kerina kal kalak erpengangkan ras ngaloken. Tapi si itawarken i bas ayat 14 kekelengen kami, kita melihat bagaimana orang yang tidak hidup di dalam Roh sia-sia kelengkapna kai si ibereken Dibata arah kepentarenNa man banta. Bahkan mereka tidak peduli, seh maka ketidakpedulian mereka itu akan membawa mereka jauh daripada pekerjaan Roh si terjadi i bas geluhna. Tapi i bas kai si ibereken man banta ayat 13, ayat 14, gelah banci kita erpengangkan memiliki kemampuan respon pemberian Tuhan itu, gelah bekerja mereken kepentaren si tuhu-tuhu man banta. Bage pe selanjutnya ayat 15, kalak si enggo dewasa kegeluhen pertendinna ngasup ertimbang kerna kai pe. Dia bisa menempatkan dirinya. Ndungi persoalen e alu payo dingen tengteng, mehuli, la ncurnaken Dibata, em ulih ngerespon kepentaren si rehna i bas Dibata nari ilakokenna. Kalak si kin enda mesikel katawari paksa pe ngorati ras ndalanken kata Dibata, enda me ia ipakekenna kepentaren Dibata guna nerapken e i bas kegeluhenna. Bage ka pe i bas ayat 16 ituriken i jenda, Alkitab mbereken sada berita ise si meteh perukuren Tuhan. Tidak ada yang tahu ngajarken Tuhan, sebab labo e dahinta. Si utama i bas ayat 16 ikataken, kalak si lit perukurenna i bas Kristus menerima pekerjaan Roh Allah yang bekerja di dalam diri kita. Ula antusi pendahin Dibata alu kepentaren doni, tapi jalankan keinginan kehendak Tuhan alu kepentaren Dibata si iberekenNa man banta. Bagem kata enda ipeseh Paulus man perpulungen Korintus. Gelah perpulungen Korintus e ula erkiteken situasi si terjadi i jenda, kegeluhen perpulungen e pecah, kegeluhen perpulungen e nggeluh erbana-bana, kegeluhen perpulungen e memiliki tindakan kehidupan yang jauh sekali dari apa yang diharapkan Tuhan yang boleh mereka lakukan. Boleh persoalan muncul di dalam kehidupan jemaat e, tapi persoalan e banci terdungi alu kepentaren Dibata si ngelayasi kerina kegeluhen perpulungen. Jadi arah kata enda pe melala pengajaren, pembelajaran yang boleh kita terima. Nina ndai tema i bas kita lit kap kepentaren Dibata, enggo bereken Tuhan. Jaminen si iberekenNa man banta, pendahin Kesah Si Badia si iberekenNa man banta, erbahanca perukurenta enda labo bagi perukuren doni. Lit pe peluang, lit pe kesempaten guna banci ngelakoken apa yang kita inginkan. Ingat, kepentaren Tuhan ada di dalam diri kita. Pakai potensi e guna ngerunggui ras ndalanken si payo akap Dibata, si erguna i tengah-tengah kegeluhenta. Bage ka pe kepentaren Dibata si lit i bas kita e, pakaiken itu untuk mengenal lebih dalam lagi tentang pekerjaan Tuhan. Hidup di dalam kebenaran Tuhan. Ngoge kata Dibata, ndalanken kata Dibata e, kepentaren Dibata e, pakaiken potensi diri kita untuk itu. Jangan menunda, jangan tidak mau tahu, tapi bere dirita sebagaimana Tuhan memberi Roh Allah sebagai penolong dan menjamin kegeluhenta. E maka, i bas kita ngikuti PJJ-nta minggu enda lit dua diskusina. Ogeken kami si pertama. Orat nggeluh si uga nge si payo si lit i bas kita, gelah ula turah perpecahen. Orat nggeluh si perlu sipeturah kita i bas kegeluhenta, bagi si iarapken Paulus man kalak Korintus e mekap, peteguhi kinirsadanta i tengah-tengah perpulungen e. Ersada ukur kita, sebab sada pemahamenta, sada pengenenta kerna Dibata e si jadi penampat si membimbing kehidupan kita. Adi ersada ukur kita, sada kengasupenta, sada gegehta, kai pe si terjadi persoalen si lit i bas kegeluhenta, terdungi kita alu kengasupen si ibereken Dibata man banta. Selesaikanlah segala apa yang kita butuhkan dalam kehendak Tuhan yang nyata dalam kehidupan kita. Enda me si perlu sipeturah i bas kegeluhenta, gelah kita la terjadi perpecahen. Jangan hidup egois. Ula kita siakap si payona, hidup dalam keperbagaian. Kita nggeluh si sampat-sampaten, nggeluh si erga-ergan. Enda me nilai-nilai yang perlu kita tanamkan sebagai wujud kepentaren e tetap kita miliki. Penungkunen nomor 2, erpalasken kepentaren Dibata si lit i bas kita. Sibahan usul-usulta guna kiniulin gerejanta bage pe sektorta. Tentu i bas perdalanen gerejanta, lanai ndekah sidang Majelis Sinode ilakoken tanggal 23 April sampai 30 April. Tentuna enda melala kal si man ukuren si harus siwujudken. Uga kita makeken kepentaren Dibata e i bas persidangen, ngerunggui perdalinen gerejanta. Ini sangat dibutuhkan. Kerina enda dimulai dari runggun kita juga. Musyawarah silih runggun, enda deba enggo ngelakoken, deba akan melaksanakan. Mari kekelengen kami, kita duduk bersama ngukuri alu kepentaren Dibata sebagai modalta, gelah i bas kita ngukuri dahin pelayanan e, labo kepentaren manusia yang kita utamakan, tapi di dalam hikmat yang kita miliki, ada hikmat Tuhan yang menerangi, ngkuhi kerinana. Gelah sikap perdalinen gerejanta, sipikirken, sirenungken, si menjadi kai kebutuhen i bas pelayanan e, mari siarihken alu ras-ras sebagai usulen guna mpesikap dahin pelayanan i tengah-tengah gereja GBKP enda. Bagenda me kata enda ipeseh kami, salam semangat, sama-sama kita kembali menyempurnakan firman ini. Si melala denga kal kekurangenna. Tuhan Yesus memberkati. Ras kita ertoto. Bujur Tuhan, i bas renungen si dem alu kekurangen, tapi ada iman dan harapan kami. I bas kami ngukuri ras ndalankenca, sempurnaken dengan hikmat surgawi, nusur man kami pribadi lepas pribadi. I bas Kristus enda me pertoton kami. Amin.